Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал фембӕлд Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ администрацийы кусджытимӕ. Фыццаджыдӕр уый раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг радзырдта, ивгъуыд азы сын саразын цы бантыст, уый тыххӕй. Районы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ алцӕмӕн нӕ фаг кӕнынц, уӕддӕр адӕмӕн ныфс бавӕрдта, цы фадӕттӕ сӕм ис, уыдонмӕ гӕсгӕ кӕй кусдзысты. Переносят Дменисы хости сӕрмӕстдӕр стадион. Мӕ скъола бакӕронмӕ кӕнӕм. Ерын офта зӕгъун, системӕтӕ уымӕн дӕснӕтӕмӕ саразыстӕм. Кӕмӕндӕр ныфсытӕ дӕр бавӕрдтон фарон. Мӕнӕн нӕ радыст, мӕ хуйнадӕмӕ сайгӕ нӕ кӕнджыстӕ. Фарон нӕ радосазӕкомӕ саразун. Ерын нӕ зуны стадионмӕ ӕркӕсыстӕм, мӕнӕ ам лӕппутӕй амӕй размӕ мӕ фембӕлдис, фембӕлдысты. Мӕнӕ иумӕ уыдыстӕм, цӕрын ӕнхъӕлди, не стадион ахӕм авари, ахӕм авар ӕрсыди. Мӕнӕ хаусфӕрӕзтӕй фарон исиуын рахизӕн кодта, фӕлӕ нын нӕ бонты стернӕй фӕфылдӕр кодта. Кӕсӕйдӕртӕ систа, фӕфылдӕр кодта машинӕ. Фӕлӕ Бестауты Къӕза у спорты хистӕр. Чи араза, кӕсджыстут ӕмӕ хъуыддаг йӕ хъуыддаг ӕркӕсджени, йӕ саразут ӕхи куыд фӕнды. Хъыгагӕн, нӕ адӕмӕн сӕ иу хай сӕхи нӕ батыхсын кӕнынц, кӕд хъуыддаг сӕхи пайдайӕн ӕмӕ сын сӕххӕстгӕнӕн дӕр вӕййы, уӕддӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл дӕр йӕ хъуыды загъта Бӕззаты Инал. Тост бафӕза содӕмӕ дӕр ма мӕнӕ давайдӕр курӕг дӕн. 12 хӕжор рози кронти се удӕ бакуш. Бош 12 хӕжор ма ца рохизинка ма ца сакронт фенинка. Не солоза, пистеради. Да усне мӕнӕ ходам ца хъуыддаг ничи бозивӕг кӕнджын. Ушив кронт. 12 лӕгӕт ма цукома хӕсты сывӕр. Удун да нуше хӕс мохума ба. Линия захабы носкоди ви тобоси да да хобо. Тобо мохма фекусын кӕнӕ мохой кӕнӕ. Фӕлӕ уӕле нехерин. Мала. Кӕд ӕмӕ хъӕумӕ доны хӕтӕл уагъд ӕрцыд, уӕддӕр фӕстаг рӕстӕджы бирӕтӕ хъаст кӕнынц, дон сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Уымӕн та аххосаг у, адӕм сӕ кърантӕ гомӕй кӕй ныууадзынц ӕмӕ дон уынгты дзӕгъӕлы кӕй фӕцӕуы, ӕмӕ уӕд сафтид вӕййынц резервуартӕ дӕр. Мӕнӕ доны тыххӕй зарджанты милицийы дон никуы уӕддӕр донмӕ рыздӕхтӕн. Ӕмӕ нӕ решили сорыстам, ам хъазӕмӕ дӕр ахызтис 25 шланг. Шисатия центральный линия офтана. Уӕлдай Павловскиймӕ, мӕнӕ уый мӕхион у, мӕ уый ӕхион у, мӕ уымӕн 32 уымӕн 52 балазӕм офтана. Уымӕн и нормотӕмӕ дӕр. Иводимог ма ссӕ иннӕмӕ дӕр, ӕмӕ ой пӕдус сӕфы иуылдӕр, эффекту фӕндагыл кӕлгӕ. Нӕ йыл кратмӕ кӕлы, чайшы дун канал, нӕ же канал дун нозыны дун. Медалля чи витости хаст кӕнджени, конечно, нӕй. Резервуартӕ дӕр афтид кӕнӕ молча. Дон лӕдӕрсы фӕндон бастӕтты душӕмӕ, ушикрант чехӕжоры шувешӕ вихурых кӕнӕн искӕдгӕ афтӕ. Ходӕвыстӕм иуылдӕр. Урчӕмӕ уш уста, мӕгуыр сывӕллӕтты малыбон ушы цӕфтӕ рашӕмӕ хур мӕздӕхи мокъумы крант аскуриадӕй аив сыхкӕн кӕннӕдӕр загрузка Мӕ почти 780 метр фӕндаг ӕви строго кодта, массов кодта. Кӕронбӕттӕны адӕмӕн фадат уыд районы сӕргълӕууӕгмӕ сӕ фарстатӕ раттын. Джиоты Оксана Гасситы Арсен, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон.